Selamat datai, selamat betemu baru kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Ninga jerita Geruda ba tusun ti keenam. Ya bala peninga nama berita kita, aku ngarap ke kitai semua gerai nyamai lantang senang chelap embap nguan menua. Enda ngira dini endur kita ba Sarawak, ba Semenanjung, ba Singapore, ba Papua, ba New Zealand, ba Australia, ba serata dunya iya ke ulih ninga jerita kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Sema kita nya tadi baru datai ba ruai rumah panjai kitai tu nyadi aku meri selamat datai ngagai kita bala kaban, bala akih, bala unggal, aya, ibu, apai, indai, aki, ini au bala anak. Nyadi anang ninga sama subscribe sama nyukung channel Ruai Rumah Panjai kita tu ti nusi ensera tauka jerita Iban iya nya asal penatai kitai Iban dulu kelia. Ba tusun ti keenam tu kitai ninga ke pengerami melah pinang anak umur mentua rumah maja iya nya Geruda ti jadi enggau Tado iya nya anak bunsu Antu Gerasi. Pagi nya Tuai rumah maja ngerah sida serumah, ngerah semua bala pengabang awak ke sida iya anang guai pulai dulu laban malam nya sida iya ka ngerami melah pinang anak umbung iya enggau anak temuai iya awak ke terus dipejadi laban anak temuai nya meh orang ti ulih ngansah besi sampai ti ulih nyadi nyabur. Ari nya tuai rumah maja lalu bejaku ngagai semua bala pengabang enggau sida iya serumah. Awak kuta tu lalu tembu. Malam tu lagi, kitai deka melah pinang anu umung aku enggau laki ti ulih ngansah besi sampai ke ulih nyadi nyabur. Pia ku Rumah Maja bejaku madahka sida iya serumah. Nya alai, semua kita bala pengabang sigi enda dasuh ku pulai dulu sampai pengawa Melah pinang tu tembu. Pia ku iya, nyambung jaku iya baru. Nama agi deh. Gaga amat sida serumah bala pengabang pan gaga. Sida iya pan lalu rami baru sehari nya. Laban malam nya legi sida iya deka melah pinang endu geruda enggau anak temuai nya tadi. Sida iya lalu bebuti baru enggau pangan diri. Sekeda sida iya nya tadi. Lalu manuk buluh merapuh. Udah abis bebuti indu baka ke sehari nya. Endo empitu seduai iya umang. Balat amat ku jerita. Bebuti ngelaban bunyau seduai iya bujang semalau. Laban nya ne sigi tuju ati seduai iya deh. Pagi nya mega tak runggu gamal umang dipeda bala mayuh. Laban tubuh iya tak nyilu. Laban nya meh keterubah iya begulai enggau lelaki. Iya nya bunyau deh. Seduai anak sigi rapat mat malam nya. Semak enda seduai tak kiak-kiak beping awing beping awing seduai iya bunyau ku jerita semalam malam nya maya nya ngirup maya nya nyu sampai mabuk seduai iya. Enda nemu meh nama pengawa seduai iya malam nya udah nya ku jerita. Au pengawa bujang dara penyayau seduai iya nyu enda disalam ka agi ngagai apai enggau indai seduai iya. Nyu ditemu bala bukai enggau bala mayuh. Enti baka kitai ke bepangan semina ke bedau jadi aja dua iku nya laban seduai anak sigi bendar amat semalam-malam nya dipeda orang ku jerita begulai kia begulai kia au nyu berupai endar penyayau seduai iya enggau pangan diri dipeda bala mayuh dipeda apai indai umang nya tadi. Pia mega bunyau. Bunyau tu laban ke manchal. Orang bujang ke manchal. Bendar amat iya. Berani endar bunyau tu. Nya meh ngasuh umang tu tadi bisi mui jaku iya ku iya. Enggai aku digaga dek beketu wai bunyau. Semadi metua udah jadi melaki bini. Nya barang ku nuan meh enggau aku. Pia ku umang tu tadi bejaku enggau bunyau. Dia bunyau lalu nyaut umang. Nai. Nama ti ke ngasuh ati di irau? Iya sapa orang bisi nagang tua. Apai indai dek nadai nagang. Apai indai aku pan nadai bisi nagang tua bepangan tua besulu. Sema pagila lusa tua terus jadi. Nadai meh nya salah laban nya segi ari ati tua empu deh. Iga ke dek enda pechaya ka aku deh wai umang. Sema aku ka ke indu bukai udah lama aku bebini. Nya meh aku datai kitu begulai enggau dek wai umang laban aku enda sigi Udah lama nyimpan ati penyayau enggau pengelengau ngagai dek wai umang. Pia ku Bunyau. Nabur nabur jaku manis iya deh. Awak ke umang tu pechaya ke iya seraya iya lalu lalu mayuh umang lalu ka nyium umang iya. Au meda bunyau tak ba amat amat jaku iya tak manah dipeda iya baka orang kena bula. Pechaya ga umang lalu arap ke bunyau tu tadi ne sigi amat amat deka jadi enggau iya dudi hari ila. Udah nya. Umang pelalu nyaut iya, ku iya, Aku wai Bunyau, mati idup nuan sigi dianti aku. Enti nitihka ati aku, malam tu meh tua jadi. Pagi pegila maya dek pulai, aku sigi nitihka dek pulai lalu nama ke bilik kita aku. Pia ku Umang tu tadi bejaku enggau Bunyau. Ndai Umang, ku iya, aku pun meka nya meh. Enti nitihka ati aku ne segi malam tu mentua lalu jadi. Tang utai tu ngai nyadi digaga tua meka nya. Pemutus jaku tu semua randau tua tu mesti betanya dulu ngagai apai indai tua. Ngai nyadi tua melakang ke sida iya. Laban pengawa ke baka nya ne sigi bepanggai ba orang tuai ngai nyadi kitai bangat tak melakang ke sida iya. Enda manah amat dipeda sida iya. Iya ga apai indai tua ne sigi orang dikelala. Orang ke dipebasa enda patut ga tua bangat tak lalu ngenyaika nama enggau rita sida iya. Pia ku Bunyau nya tadi ngelemika ati Umang ngasuh Umang tu besabar deh. Tang ke bendar iya Bunyau tu ukai Umang ke ka ke ati iya nan sigi anak tu rumah maja anak umbung tuai rumah maja nya ke sigi di ati iya iya nya Geruda deh. Tang. Nama mih daya laban bunyau tu tadi enda tansah ke besi sampai ke ulih nyadi nyabur baka anak temuai nya tadi. Ka penda dempu orang meh tudah geruda. Umang nya meh ke patut nyadi ke tipek lalu nyadi ke bini iya dudi hari ila. Nyadi malam nya mega endo empitu seduai bujang semalau pun baka nya ga. Pemua seduai iya betundi begagai bepanting ngirup malam nya seduai iya pan lalu tak Nurun ke tanah kin. Nyelai agi ga dua iku tu. Datai di tanah dian seduai iya lalu orang rigau ngiga pelabuh orang. Ngiga pintu ke ulih dibuka lalu tama pelabuh orang din. Nya. Au ba pelabuh din meh seduai iya ku kitai kemaya hari tu diting meh nya au betemu besulu au betundi begagai mantup ke pengelengau enggau penyayau ke pangan diri. Nama deh malam nya bujang semalau nentu lama iya nukik-nukik enu empitu ku Jurita laban ati iya nan sigi udah udah lama gidan ke enu empitu nya. Nama deh munyi ke jaku kitai rebah punggu enda bedaun nya. Baka nya meh jerita seduai malam nya lalu bejanji lalu besumpah enda ngayah pangan diri deka jadi melaki bini ari diatu sampai ke tuai ila. Parai segulai, mati sekunsi. Enti siku parai pagi, siku parai maya ke lemai. Biar mati sekunsi hari, sama sertai parai nyenggai lemai. Au pia ka ku janji seduai nya tadi au awak ke pangan diri nya pechaya, arap lalu enda irau sereta rawan ati. Kenya ku inya tadi. Laban orang kelia ukai nya bisi baka kitai diatu ai ngena telefon ngena chat macam macam ngena facebook ngena messenger ngena instagram ti tu mayuh chara kitai tu tadi nama nya bekuntik begiga bekangau betelefon betemu enggau pangan diri. Chara kitai tu tadi ulih berandau. Nyadi suba dini bisi kelimpah ari chara ngayam aaa enti maya pengerami nya meh peluang begugut begugut maya nama nya maya begagai malam hari aaa nyau ga betarit tarit ke tisi ngambi peluang berandau deh enggau pangan diri pia ku iya. Nyadi ditu kitai ngeleka ke enda lama jerita Umang Bunyau endo empitu seduai Bujang Semalau tu tadi deh. Diatu kitai pulai baru ngagai jerita Geruda seduai anak temuai ti deka jadi melah pinang baka ke malam nya. Lemai nya, udah sida iya makai lemai ngintu diri sida serumah sereta begulai enggau sida pengabang bala mayuh, dia sida pan lalu beratur ngatur pengawa iya nya melah pinang Geruda enggau anak temuai. Malam nya, bala mayuh bala pengabang enggau sida serumah lalu begelumu sama datai ngagai ruai sida tuai rumah maja. Nyadi baka ke malam nya, Geruda lalu disikap sida iya ngena ngepan indu. Chukup bajik, ku cherita. Laban Geruda tu enda sigi anak umbung. Sigi dara ti chukup bajik di menua nya maya nya kelia. Pia mega anak temuai nya enda sigi anak antu. Dini enda tak ambil penyigat utai meh ku jerita sida ika malik seduai tu tadi udah sikap ngena ngepan seduai lalu sama pansut ke ruai. Datai di ruai, seduai lalu duduk berimbai ba atas tawak ti besai di tengah-tengah ruai diasuh tuai rumah maja duduk dia. Nya memata bala pengabang sida es rumah ku jerita nyunda tetilap malik pemajik geruda tu tadi udah siap ngena ngepan Iban. Pia mega anak temuai tu tak naka penyigat-nyigat utai. Nadai orang di baruh hari sigat Kering iya ga besai. Rangkar iya ni besebut nya. Enda sigi chukup pemesai. Enda sigi patut amat iya. Enda sigi setipak amat iya. Jadi enggau Geruda iya nya anak umbung tuai rumah Maja. Piring semilan lalu dipansut ke sida iya. Kena sida iya melah pinang Geruda enggau anak temuai. Udah temu miring, seduai iya pan lalu dibiau orang ngena manuk. Udah dibiau ngena manuk, seduai iya lalu dibelah ke orang Pinang. Diilun ke orang Pinang lalu diinsap ke orang insap. Nanda ke seduai nya tadi Geruda enggau anak temuai udah jadi diri melaki bini. Sebedau nya, aki Manang lalu bebiau ke seduai iya. Iya lalu dipantil ke orang ai tuak sebedau iya nya tadi bebiau ke Geruda seduai iya anak temuai ke jadi melaki bini baka ke malam nya. Nama deh udah nya aki Manang pan lalu bebiau. Lalu biau aki Manang lebih kurang munyi tu iya. Sa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Berasai supan aku nelaga kerasa dabung lancham megai selanggai manuk jelayan iku layu geran pepisan rekung tuntung kelampung seriban bulu nyerego udun sebam. Laban tu nitih ke ripih adat Iban nampung adat Sengalang Burung digela tuntung menaul buban diau di kebung langit renjan kena tatau ujan nyala labuh ngalan nadai kala silam nyadi petang. Agi suma aku nelenga ke rasa dabung tisi megai langgai manuk pungka laki iku layu enseriban padi rekung tuntung tuchi langgai panjai kemudi besi. Ko sida ke tuai lama udah nadai laya lesi ngibun tisi penguji, dindik pedis kaki dijingkau rapas jari, nampung penemu aki kitai damu laki remi lebuh sida ke baru jadi main beguang. Agi suma lain asai aku nelenga kerasa dabung landai, megai selanyau ijau manuk tawai, iko layu panjai merundai, dada buya pekaka adung sungai. Aku nampung jaku orang ke udah lama pambu nyaya nadai, nampung ajar aki kitai telichai, ti terubah begulai enggau endu liu tangkai ngeren nadai, datai ari tembawai kerapa besai asam semadang. Nya alai, aku tu baka ke lebih-lebih luba-luba baka ke jegek-jegek chua-chua dipeda kita ke mumuk duduk semuka endu terekun sabun China enggau melanyi bujang Melisa. Tang tu endang jalai kitai nitihka ripih adat kitai bansa nampung adat demung laki rinda, tuai ti dulu ngading piring penganan jala mugu kayu ngubah menua, nampung perabung rumah raya begulaika peretai rampang bunga bederianka geman balang begumba mengkang rang nangkup nyawa ke tanda sida sama semuka jadi senentang nya ke dikumbai orang derian palit mata ke tanda sida udah bebala belaban serang. Nya alai, Aku tu nyau deka nunda biau apai Keling Aji nunda sampi manang menani bisa di nyawa sidi di jari keba bau lempai mengkudu ampang menyeti lebuh iya belian nyagam limban nyengkabung hari ngansang semenggau ke deka lenyau laya lesi sereta enggau peretai bungai muni pelian iya malam pagi tak lanyi-lanyi nyadi gempanang mau tuchi berega ke mensia sekayu negeri pasar melintang. Nya alai. Aku tu nyau nunda biau apai laja, nunda sampi menani manang menjaya, sidi di jari tunjuk dua keba bau lempai mengkudu ampai mensinggal, lebuh ke belian nyagam liban ngambis ke menua ngansau semenggau ti deka lenyau ilang laya sereta enggau peratai rampang bunga pelian malam peda pagi remba-remba nyadi anak mensia dua-dua berambau mansang. Hoohaa! Enda ke busung laya danjan megai langgai manuk jelayan ngeban pala mulai ke pisan enggai endu gemanang tekang ngintan. Enggau sida melanyi bujang genggam duduk di setawak dua petipan laban aku enda nitih ke ripih nampung pesan aki kitai udah rimpi ilang padam. Nunda pantang belang pinggang apai geraman ti udah ngajar bejamban ke pedil indu meriam ke jamban nyundang pinang. Hoo ha. Enda ke busung laya lesi megai langgai manuk pungka laki ngeban pala pulai ke kaki enggai endu tekang gempanang maung tuchi seduai jengayang bujang mereti ti duduk di setawak tap ampang balik menyeti laban aku enda nitih ke adat nampung pengingat sida ke lama lenyap laya lesi nampung lupak abi kaki nampung pepatah abi jari aki kita beti ke bebini napat ke riti indu pantun tampun puji ke tuchi nadai ningga nya alai iya bulih nama pansut berani digelar bujang berauh ngumbang. Aku ke bediri degi-degi chegit-chegit megai selanjau manuk kunchit nenyang endo takang gempanang mau rakit nadai mai ati jai tang mai ati gaga udu gagit miau seduai ke berimbai duduk bekempit lalu nyampi munyi menani manang disit ngajihka seduai baru begulai baka ratai bungai bangkit ila manah nasit ina enda baka sit tandan pinang. Aku ke megai selanjau manuk banda, nenya endo tabu benang jara, seduai melanyi bujang melisa, ngeban seduai ke dedugau berimbai dua, berimbai ke kerigai rusuk rinda, rentak-rentak duduk di setawak raban temaga, tap menyelik balik mensuga, sigi remba-remba ngambi gamal jelu nyala, Ngelenga ke nyawa pun rang ukai mai ati jai tang aku mai ati rindu ransing gaga lalu nyampi munyi menani manang mejaya ngajih ke seduai baru begulai ke ratai rampang bunga ina da baka aba bau chepaka ke bau ngaba tutu bala indu kala bembang. Lama ngetu tulung ngenung aku ke megai selanjau ijau manuk sabung nentang seduai ke nyerigan duduk bebandung atas tawak raban gung tap menyetik balat belumpung. Asai ka mengkang padung jelu remaung telebat negung di padung mua lubang. Lama aku udah ngenung duduk tebelenga aku ke megai selanjau manuk banda ngebau seduai ke dudugau berimbai dua duduk atas tawak raban temaga tap menyelik bali mensuga ba tengah tugung bala bisi tuai bisi biak bisi dara asai ka nentang pantai panjai radai baya nelenga ka nyawa nukang kerang. Ditu kita ke begulai duduk rindu deka begulai ratai bungai kapok. Enggai lengayun endun endo seduai melanyi bujang tuyu tang enda ulih ditemuka kitai enggau jaku berimbai nyampau kelulu. Tang diatu, baru ku nyau deka ngangau ke sida ti udah laya ilang pambu nyapa menjaya manang lanso minta sida sama datai ditu sama enggau kitai nanchang sinang bungai kapu ngambika betabuk din betabuk ditu enda tebuka buku gerah tanchang. Diatu kitai berimbai duduk nyerengkung sama rindu ransing bejaku nyampau diitung laban kitai ke begulai ke rampang bungai belitung. Enggai endo tematu telu burung seduai melanyi bujang lempung tang enda ulih temu ke aku ngapa enggau tepega ujung dabung tang diatu baru ku nyapa petara sida kelaya dulu pumpung petara sida ketuai lama udah nadai laya chundung petara sida gelanyang manang chelung minta sida datai begulai mayuh betugung enggau kitai sama nanchang sinang bungai balung Ngambi ke sama siti upung saum gagang. Ni kita Petara Tinin bejuluk pimpin beragah ngindang, Petara Entigi bejuluk ketik aur tulang, Petara Bangkam ngaram ke sampan barung rajang, Petara Gerijih bejuluk lilih ai marang, Petara Dana rekaya bayang, Petara Sabuk apai mang, Petara Atu apai sang, Petara Chulo apai tarang, diasuh datai magang enggau kitai besurut datai nyerigang, nya alai Salempanai lalu dikumbai padah ke datai magang. Iya bala pedingah nya meh munyi biau aki manang. Au aku minta ampun sema utai nya tadi bisi salah sebut salah tiu ke disebut aku nya tadi minta ampun ku au laban aku ne sigi ukai orang ke nemu bebiau. Nyadi semua biau nya tadi pan ne sigi dibacha aku ari skrip ti disediaka penulis jerita tu iya nya. Unggal Baling. Sama bisi salah sekali agi aku minta ampun au. Pia mega minta kasih ke Petara awak ke semua utai nya tadi pulai ke pemanah ngagai aku sereta semua bala kitai ti ninga leka biau ninga jerita Geruda tu tadi. Nama deh ninga ake manang baru udah bebiau nya tadi dia deh Bujang Semalau lalu bejaku. Apu, agi tau ake manah tu. Bah, lepa kita tu juga amat. Uji tesalin ke ai ake manah nya aus iya. Baru udah nemu ke biau iya. Pia ku Bujang Semalau tadi. Nama Bujang Semalau lalu ngasuh Bunyau nyalin ke ake manah nya tadi ai tuak baru. Sepengudah ake manah tu tadi temu bebiau. Sebedau pengawa Malai Pinang dipenyadi, Dia deh Aki Manang minta anak temuai tu tadi madah ke nama enggau penatai diri ngagai mensia mayuh sida serumah enggau bala pengabang ke bisi datai maya nya. Ari nya, Aki Manang pan lalu bejaku. Ku iya, Nyadi tu uchu, laban kami bedau ngelala nama dik enggau penatai dik. Nyadi awak ke dik empu meh madah ngagai mensia mayuh sapa nama enggau asal penatai dik uchu. Sebedau seduai dik uchu geruda melah pinang. Pia ku Aki Manang bejaku. Ninga orang ngasuh iya madahka nama enggau penatai iya, dia dia anak temuai nya tadi lalu belubah iya angkat lalu ka bejaku. Peda deh mensia mayuh sida serumah enggau bala pengabang nyau sama malik anak temuai nya mega magang. Sida iya sama nganti sama deka nemu sapa meh nama anak temuai nya tadi enggau penatai iya. Iya ke jadi enggau anak umbung tuai rumah Maja iya ke benama Geruda. Dia deh anak temuai nya tadi lalu matak seput dulu sebedau iya bejaku madahka nama enggau penatai diri. Udah nya baru iya bejaku. Nyadi sebedau aku bejaku dulu aku meri jaku tabi ngagai kita. Semua bala mayuh. Kelebih agi ngagai apai seduai indai Geruda empu. Pia mega, dulu aku minta ampun engka jaku aku bisi enda manah didinga semua kita bala mayuh. Pia ku anak temuai ngepunka jaku iya. Nyadi aku tu ka penda madah kediri empu ga kita ga nanya. Enda kita nanya. Sigi madah meh aku sapa nama aku enggau penatai aku. Pia ku anak temuai nya. Bala mayuh semua ke bisi dia sama enda ngeretik, sama enda memunyi. Sida iya sama malik ngagai anak temuai iya ke benung bediri nganti iya ke madah nama enggau penatai iya. Udah nya iya bejaku baru. Nama aku Tado. Apai aku Bui Nasi lalu indai aku benama Rachai. Nyadi aku datai ari menua kami ari ulu Batang Ai. Nyadi aku ke kitu laban deka ngabang ninga kita bisi begawai lalu ngaga pekit ngansah duku sampai ke ulih nyadi nyabur eh ke didinga aku ari orang bukai. Pia ku anak temuai nya tadi madah kediri nama iya iya nya Tado. Bala menyadi enggau apai indai aku enda ulih datai laban menua kami bangat jauh. Tambah agi pengawa melah pinang tu tak jampat amat dikereja nadai endur aku madah nesau ngagai sida iya. Ila meh aku mai geruda nemuai ngagai rumah kami enti udah chukup timpuh. Pia ku Tado nyambung jaku iya baru. Nama deh, orang ke ninga bala pengabang sida serumah dia anal amat ati sida iya. Ninga jaku Tado munyi nya, madah kediri deka mai geruda nemuai. Munyi jaku kitai tu meh iya. Nadai sekali-kali sida iya nyangka Tado tu nang sigi ukai purih kitai mensia. Semua gusuran Enggau adat Melah Pinang, nang sigi udah disua udah sedia kia magang-magang. Iya baka udah sedia, udah nyikap diri, nemu diri baka ke ka jadi enggau geruda, baka ke nemu diri sigi deka Melah Pinang enggau geruda. Nyadi pengawa sida iya malam nya diatur sida iya enggau mujur enggau manah, nadai menawa nadai senika. Semua pengawa Melah Pinang malam nya digaga sida iya enggau chukup mujur. Nyadi maya nya, Bunyau seduai Bujang Semalau enda sigi bisi dia duduk nunga orang begulai enggau orang maya melah pinang nya. Ari nya, tudah Bunyau bisi berasai enda puas ati iya meda geruda te nyau jadi enggau tadu. Laban ngelama tu munyi ke disebut-sebut bala orang bukai sida serumah sida tuai rumah majam ke nya meh endang sigi. Ngumbai bunyau tu eki sigi patut jadi enggau anak umbung iya nya tadi iya nya geruda. Ketegal nya, Bunyau seduai Bujang Semalau lalu bisi tulih ke runding seduai iya. Seduai iya deka mai tadu bepekit ngajat. Pekit batak lampung, bepencha, muka bungai tembung enggau mayuh agi macham main ke bukai. Taja pia, Bunyau seduai Bujang Semalau ku jerita tak alah belama-lama seduai iya laban tadu nya tadi. Ba pengujung main sida iya, dia seduai iya tadi mai tadu tu tadi bepati betis. Oh unggal, pia ku Bunyau. Aram kitai pekit bepati betis. Tu nya unggal. Betis kami dua patis dia dulu. Pia ku Bunyau, seduai Bujang Semalau ngangau ke tadu nya tadi. Bedau ngaku diri alah seduai. Taja seduai tu tadi udah mayuh macham pekit dibai seduai tadi belaban enggau tadu nya. Tang seduai iya alah aja-aja. Oh, enda pia unggal. Manah seduai dik matis betis aku dulu. Seduai ga mai. Pia ku tadu nyaut nya tadi. Udah nya tadi, tadu pan lalu nanam diri, iya nanam betis iya. Peda orang mayuh nyu bansa ansak. Sama ka meda tadu seduai bunyau belaban bepatih betis ngelaban tadu nya tadi. Bah, nya iya unggal. Udah aku. Sedia seduai dik. Pia ku tadu, tak nanam diri iya betengah ruai. Ba ruai sida maja dia tadi. Bini aku ruda sigi lama udah nengkila ka sida bemain ari tadi. Tang iya nadai ga nagang laki iya ngelaban Bunyau seduai Bujang Semalau. Laban nya endang sigi main orang pungka lelaki dulu kelia deh. Taja pia ku jerita, Geruda tu bisi ga pengirau ati ngagai laki iya Tadu tu tadi. Laban iya sigi nemu Bunyau tu ne sigi siku lelaki ti sikar ti kering ti tebilang ga di menua sida iya nyedia. Nama deh udah nya Bunyau seduai Bujang Semalau ada enda chechamang seduai iya. Tak lalu ngerapat lalu matis betis tadu nya tadi. Peda tak enda begidu tak enda beguyang betis tadu nya dipatis seduai iya. Bunyau seduai mujap pungka nyu ngerising au ngetat pemedis udah ke besatup enggau betis tadu nya tadi. Udah nya tadu pan lalu nanam kaki kiba iya udah kaki kanan nya tadi. Lalu patis ke seduai iya baru ga. Peda tak sama ga. Tak nadai nama-nama betis tadu nya tadi dipatis seduai iya bunyau seduai iya bujang semalau. Nama deh maya nya. Orang enda nemu agi penginggar ba ruai nya tadi. Meda sida iya tadi belaban bepatis betis. Udah kaki kanan, kaki kiba ga ditanamka tadu tu tadi. Tang kaki tadu nya tadi anang ke rebah nginsit mimit pen enda tenda begidu. Bunyau seduai mujap pungka nyau ngenising seduai ngetatka pemedis sepengudah ke besatup enggau betis tadu nya tadi. Ukai tak sekali dua ku jerita. Bisi dua tiga kali seduai sama nguji sama enda puas ati. Meda ne ulih patis seduai iya baru ga betis tadu nya tadi. Tang mimit enda menginsit. Anang ke tejelepe anang ke rebah. Peda sida iya betis bunyau seduai bujang semalau nyu amih mengkul dua tiga igi mengkul sepengudah ke bepatis enggau betis tadu nya tadi. Nyah, udah unggal. Enti seduai deh udah, tanam mega betis seduai dek. Aku udah ga matis betis seduai dek. Pia ku tadu bejaku. Dalam ati seduai iya, Bunyau seduai Bujang Semalau bisi endar pengirau ati. Laban maya ke matih betis tadu nya tadi, mimit betis nya tadi nadai tekinsit, nadai begidu sekali. Seduai bisi irau ati nangi ke betis diri tak nyau patah dipatis tadu nya legi. Ah ko Bujang Semalau, tusah amat ko laban Bunyau tu. Ka penda aku udah nuruk tadi. Nama meh penyadi aku legi. Parai tak patah betis ku telegi dipatis tadu nya. Ko iya bejaku dalam ati kediri. Nyu enda letat ke iya ati nya kini dia iya lalu bejaku. Dia aja mengunyau tanam ke dia betis dik. Dik dulu. Ah legi aku ga. Pia ku Bujang Semalau tu tadi baka ka ngerari kediri. Nadai endar ga sepuh Bujang Semalau tu tadi. Eh, ni tau baka nya ah. Sama meh tua, nanam diri ditu tua. Nama ke takut dik? Pia ku Bunyau. Nyaut Bujang Semalau nya tadi laban iya peda. Bujang Semalau tu nya peda iya nyu takut, nyu irau ati deh. Meda betis tado ke dipatis seduai tadi tenda begidu, tenda puri, mimit enda menginsit betis seduai iya pungka nyu menchul nyu pedis deh. Iya bala peninga, jam kitai udah chukup 30 minit alai aku bejerita nusika kitai jerita Geruda tu. Nyadi sambung jerita Geruda tu deka didinga kitai ba tusun ti ketujuh. Udah tu aku nyambung ngagai tusun ti ketujuh. Nama enda meh penyadi Bunyau seduai iya Bujang Semalau tu neh. Laban seduai ka bepati betis ngelaban Tadu. Tadu dini nyalah laban seduai iya. Enda sigi anak entu gerasi ke delaban sida iya nya tadi. Dini nya ulih laban seduai iya. Au sama-sama kitai ninga sama-sama kitai nganti ba tusun ti ketujuh jerita Geruda ti jadi enggau Tadu iya nya anak antu gerasi. Nya aja ari aku, Malala, betemu baru kitai ba tusun ti ketujuh. Bye bye.